كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثامن. БархӀалгӀа хьадис. عن علي رضي الله عنه قال، Ӏалих ду хӀара хьадис: كان النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة. Элча цхьана тезетахь вара боху, дакъа дӀалууча. فأخذ شيئا فجعل ينكت به الأرض. Цхьа хӀума хьаийцира боху элчано, فأخذ شيئا, цхьа хӀума хьаийцира цо, فجعل ينكت به الأرض, иза лаьтта хетто вара. Аьлла, сара бала дечиг хӀума, гӀаж хӀума хьаэцна, иза иштта лаьтта етташ хилла элчано. فقال, элчано элира: ما منكم من أحد, шух цхьа а ма вац, إلا وقد كتب مقعده من النار. Шен меттиг жоьжахатех йолуш йолу дӀаяздина бен, ومقعده من الجنة, шен ялсаманех йолуш йолу меттиг дӀаяздина бен. قالوا يا رسول الله, тӀаккха сахьабаша элира: ХӀай Делан элча, أفلا نتكل على كتابنا, тӀаккха тхайна яздина долуш долчу хӀуманна тӀе а тевжина, وندع العمل, Ӏамал Ӏаддита оха тӀаккха? قال, элчано элира, صلى الله عليه وسلم: اعملوا, Ӏамал е, элира цо, فكل ميسر لما خلق له. ХӀоранна аттина ду шуна, амма, и бохург ду, أما من كان من أهل السعادة, амма декъала хиллачу ахӀлунах верг, فييسر لعمل أهل السعادة, цунна АллахӀ Дала декъала хуьлуш болчу нехан Ӏамал аттина хьуна цунна. Декъа сийлахь волчу АллахӀ царах дойла вай. И бохург ду, Ӏамал, дика Ӏамал еш, АллахӀ бохург лардеш, ялсамане болуш болчу нехан Ӏамал еш, и Ӏамал яр аттина хилар ду иза. وأما من كان من أهل الشقاء, амма дакъаза бевллачу ахӀлунах верг, فييسر لعمل أهل الشقاوة, цунна жоьжахате боьлху нехан Ӏамал аттина хьуна. Яъни къинош летош, хьарам хӀума леладеш, шена ка долуш долу хӀума леладеш, дакъаза валаран некъ лелабеш волуш волу стаг. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. ثم قرأ, цул тӀаьхьа элчано, عليه الصلاة والسلام, аят дийшира боху: فأما من أعطى واتقى, амма сагӀа делларг, яъни ша дӀалуш долу хӀума дӀаделла, واتقى, Делах кхернарг, сагӀа далар, закат далар дӀаделла, АллахӀах кхоьруш хилларг, وصدق بالحسنى. ТӀаккха хӀокхахь хьусна бохуш дерг Ӏеламнаха цхьаболчара и من أعطى бохуш дерг, то есть ша сагӀина хӀума делла, и ша делла долуш долу сагӀина АллахӀ سبحانه وتعالى къематдийнахь шена гӀолехь дерг цул а бух дуьтур дуй шена, бух лур дуй шена, АллахӀ цул гӀолехь дерг меттахӀоттор дуй, и бакъдина волуш верг аьлла маьӀна дина цхьаболчара, بالحسنى аьлча. Цхьаболчара цуьнан тафсир لا إله إلا الله ду аьлла. То есть لا إله إلا الله бохуш долу даш бакъдинарг. Цхьаболчара ялсамани хилар бакъдинарг, Къуртубис, цигахь иза ша хоржуш болу некъ дуьхьалийнарг бу олу: فأما من أعطى واتقى, сагӀа делларг, Делах кхийнарг, وصدق بالحسنى, АллахӀа ша дӀаделла долуш долчу хӀуманна шена цул диканиг ялсаманехь, къематдийнахь гӀолехь дерг меттахӀоттор дуй, бакъдинарг, цуьнах тешнарг, فسنيسره لليسرى. АллахӀа боху, оха цунна атта дийр ду, атта дерг. Яъни атта Ӏамал яр, дика болх бар, ялсамане вода некъ тӀевалар, цу некъа тӀе вахар атта дийр ду боху и санна волчу. ТӀаккха راوي الحديث, хьадис дийцинарг Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Ӏали ибн Аби ТӀалиб ал-ХӀашими ву, رابع الخلفاء الراشدين, воьалгӀа халифа ву иза, بإجماع الأمة, уммати барт хилла. زوجه النبي صلى الله عليه وسلم ابنته فاطمة. Элчано шен йоӀ ФатӀимат яхийтина хилла цуьнга. Элчан, عليه الصلاة والسلام, шича ву иза. Элчано, عليه الصلاة والسلام, шен йоӀ яхийтина цуьнга. Яъни цуьнан дешича хуьлу-кх иза, Ӏали, ФатӀимат, шен дешича яхана-кх иза. ТӀаккха, хӀунда аьлча хӀокху хьадисо гойту дешича махьрам ца хилар. ЙоӀана дешича, ненашича уьш махьрам ца хилар, иза шен шича а, ненан агӀор, ден агӀор болуш болу шен шичой уьш махьрам ца хилар. ولي الخلافة بعد مقتل أمير المؤمنين عثمان. Иза хилафат елира цуьнга Ӏумар, амирул муъминин Ӏусман вийначул тӀаьхьа. فلم يستقم له الأمر, болх дӀа ца нисбелира цуьнан, то есть оцу тӀаьхьа дӀа ца нисделира цуьнан. И бохург ду, зуламхоша ца витира иза. Цул хьалха хилла болуш болу Абу Бакр, Ӏумар, церан санна гӀуллакх дӀа ца нисделира цуьнан. حتى قتل بالكوفة, Куфехь вийра иза. Ӏалия Куфехь вийра иза. كفره الخوارج, хавариджаша такфир динера цунна. وغلا فيه شيعته, шииша гӀулув йинера цуьнгахь. حتى قدموه على الخلفاء الثلاثة, цара иза вукху кхаа халифал хьалха а ваьккхина цара. Яъни Абу Бакрал, Ӏумарал, Ӏусманал, пайхамар дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, халифа хила везаш верг Ӏали вара боху шиича. وبعضهم غلا, цхьаберш царах гӀулув йина хьуна فيه حتى رفعه إلى مقام الألوهية. Ӏибадат дар, АллахӀ цхьаъ вар бохуш долчу меттиге хьалаваьккхина цара иза. Ӏибадат дина, Дела ву баьхна цаьрга. Ӏалис хьабалабина, багабина кхин нах. توفي عام 40. ТӀаккха 40 по хиджри шарахь, 40-й шарахь дӀакхелхина иза. رضي الله عنه. شرح المفردات. ينكت бохуш дерг, نكت ينكت أي يضرب بها في الأرض. Ша Ӏаэцна йолуш йолу хӀума лаьтта етташ, ويؤثر, асар еш цигахь, то есть след юьтуш. قال ابن فارس боху: النون والكاف والتاء أصل واحد. Нунна, каф, та цхьа асл ду иза, то есть асл نكت. يدل على تأثير يسير في شيء. Цо тӀенисво оцу кхаа дашо, маьӀна цуьнан тӀенисвеш ду, кӀеззига асар яра цхьана хӀуманна. То есть цхьа след йитар кӀеззига цхьа хӀума йиттича. إلا وقد كتب مقعده، أي موضع قعوده, ваха хуу меттиг, оцу ялсамани чу меттиг, масала, или жоьжахати меттиг. أفلا نتكل على كتابنا، أي المكتوب في الأزل, азаллехь яздина долу тхан китаб тӀе а тевжина, тхуна яздина даьлла хилча, Ӏаддита оха аьлла долуш дерг. ونضع العمل, Ӏамал Ӏаддита, أي نتركه, Ӏаддита оха иза. إذ لا فائدة فيه مع سبق القضاء لكل واحد منا بالجنة والنار. ХӀунда аьлча пайда боцу дела Ӏамалгахь, къада, АллахӀа кхелла массо а хӀуманна тхуна хьалха яьлла хилча, ялсамани, жоьжахатенца. فكل ميسر لما خلق له. ХӀоранна аттина АллахӀа ша кхоьллина долуш долу. أي موفق ومهيأ. Тавфикъ делла, кечвина ву иза لما خلق له, ша кхоьллинчу хӀуманна. وفسر بما بعده, цунна тӀаьхьа догӀуш долчун тафсир дина: فإن كان من أهل السعادة يسر لها. Декъала хила оланах валахь, и декъала хилча нехан Ӏамал яр тӀехь атта дина цунна АллахӀа. وإن كان من أهل الشقاء يسر له, дакъаза бевллачеран оланах иза валахь, дакъаза бевллачеран Ӏамал яйина, аттина цунна. والعياذ بالله. الحديث يدل على أن الله تعالى, хьадисо тӀенисво АллахӀ سبحانه وتعالى دبر الأشياء, массо а хӀума а дӀанисдина, على ما شاء, шен луучу агӀор, وربط بعضها ببعض, цхьадерш кхечарах дехка а дихкина, وجعلها أسبابا ومسببات, бахьанаш а шен бахьана хуьлуш долу хӀуманаш дина АллахӀа. وإن كان يقدر على إيجاد الجميع ابتداء بلا أسباب, ша ницкъ кхочуш воллушехь массо а хӀума хьахилайта цхьа а бахьана доцуш. Цхьа а хӀума а доцуш массо а хӀума хьахилайта ницкъ кхочуш воллушехь. لكنه أمر اقتضته حكمته, делахь болх бу иза АллахӀан хьикмат лелла. وسبقت به كلمته, АллахӀан дош лелла даьлла. وجرت عليه عادته, АллахӀан Ӏадат лелла шена тӀехь. فمن قدر أنه من أهل الجنة, ялсамани охӀлунах ву аьлла шена кхеллина верг, قدر له ما يقربه إليها من الأعمال, цунна кхелла хилла хьуна, АллахӀа цунна дӀаяздина хьуна, иза оцу ялсамане герга гулуш волуш волу Ӏамалшна тӀаьхьа аттина ду хьуна цунна иза, лаьрра ю хьуна цунна иза. ووفقه لذلك, оцу хӀуманна тавфикъ делла хьуна цунна. وألان قلبه, цуьнан дог кӀаддина хьуна, لقبول الحق, бакъдерг къобалдаре. وأرشده للتمييز بين الباطل والحق, иза нисвина хьуна къастам баре харцонна, бакъонна юкъахь. ومن قدر, шена кхелла хилларг, أنه من أهل النار, жоьжахати охӀлунах хир ву аьлла, قدر له خلاف ذلك, цунна иштта бӀостанехьа дерг ду хьуна. وخذله حتى اتبع هواه, Ӏад витина хьуна иза АллахӀа шен дегӀан лаам тӀаьхьа вогӀуш. وران على قلبه الشهوات, цуьнан дог дӀахьулдина хьуна цуьнан дегӀан лаамаш. ولم يغن عنه النذر والآيات, кхерам тасаро АллахӀан аяташа цхьа а гӀо деш дац, пайда хуьлуш бац хьуна цунна. فأتى بأعمال أهل النار, жоьжахати охӀлун Ӏамалш еш ву иза, حتى صار من أهلها, оцу охӀлунах хиллалц. АллахӀ Дала ларбойла бусалбанаш жоьжахати болчу нехан Ӏамалех. فوائد الحديث, хьадисан пайданаш. Дуьххьара: استحباب الموعظة الخاصة عند القبر. ХӀара хьехам бар суннат хилара каш уллехь. Кхечанхьа, кхеча риваяташкахь, хьадисан кешнашкахь хилла билгал долу иза. Элча хьавеача шаьш, элча ваххийра шаьш, цунна гонах дӀаваххийра шайн коьрте Ӏазарчий луш санна аьлла асхьабаша. لأن رؤية الميت, хӀунда аьлча велла волуш волу стаг гара, وهو يوضع في قبره, и шен каш чу вуьллуш волуша, тӀаккха وذكر الموت, валар дагадаийтара, يرقق أو يرقق القلب, أو оцу хӀумано, оцу балхо, يرقق القلب, дог кӀаддо цо. ويذهب غلظته, оцу дог шога хилара дӀа а доккху цо, оцу балхо. Оцу велла стага чувуьллуш гаро, тӀаккха и каш чу велла волу стаг гаро, тӀаккха каш чу вуьллуш гаро а, оцу хӀумано, وذكر الموت يرقق القلب, وذكر الموت, валар дагадаийтара, يرقق القلب, дог кӀаддо цо, ويذهب غلظته, тӀаккха догга шога хилар иза дӀа а доккху цо. ШолгӀа пайда: أن جميع المخلوقات الله، أن جميع مخلوقات الله كائنة بأمره. Массо а АллахӀа, أن جميع مخلوقات الله كائنة بأمره، بكلمة. Массо а АллахӀа хьакхоьллина долуш долу хӀума хилла ду АллахӀан дашца кун аьлла. فكل مقدر, хӀора а шен къадар йолуш. لا مزيد في شيء منها, цхьа а совдаккхар доцуш, ولا نقصان عنها, цхьа а хӀума эшор доцуш. ولا تأخير لشيء منها عن وقتها, шен хенал цхьа хӀума тӀаьхьататтар доцуш, ولا تقديم له قبل وقتها, я шен хенал цхьа хӀума хьалхадаккхар доцуш. وأن الأرزاق والآجال, баккъала рицкъаш, хенаш, قد سبق ما قسم الله عز وجل منها, АллахӀа декъна ду-кх уьш. Шен азаллехь, шен адам кхолла а кхоллале. وأن أهل الجنة والنار قد سبق في علم الله ذكرهم. Жоьжахати охӀлу, ялсамани охӀлу АллахӀан Ӏилмангахь дӀадахана ду-кх уьш хьахабар. ومقاعدهم منها, церан хӀоран меттиг а. ТӀаккха кхоалгӀа пайда: هذا الحديث أصل لأهل السنة. ХӀара хьадис бух бу ахӀлу сунната في أن السعادة والشقاء بتقدير الله السابق. АллахӀагара хьалхенца царна декъала хилар, дакъазвалар бохуш дерг АллахӀа кхелца царна лелла даьлла дуй. ДоьалгӀа: أن الله لم يزل عالما. АллахӀ дӀаваьлла ма вац ца хуучара, من يطيعه فيدخله الجنة أو فيدخله الجنة. АллахӀа ша хууш ма ву, шена муьтӀахь мила хир ву, тӀаккха и ша ялсамане чу а вохуьйтуш. ومن يعصيه, АллахӀна Ӏеса мила вур ву, فيدخله النار, ша жоьжахати мила вохуьйтур ву. وأن الله تعالى لم يضطر أحدا منهم للعمل بالطاعة أو المعصية. АллахӀ субхьанаху ва тагӀала цхьа а гатвина ма вац оцу адамах, я жоьжахати, я ялсамани охӀла а, шен Ӏамал, шен муьтӀахь хилар, я Ӏеса хилар, гатвина яц АллахӀ царна. إنما تقدم فيهم علمه, АллахӀан Ӏилма хьалхадаьлла царна, وإرادته, АллахӀан лаар, بما هم عاملون, цара дийр долуш долу хӀума. АллахӀна хаьа-кх хьан хӀун дийр ду. قال تعالى في أهل الجنة, ялсамани охӀлун хьокъехь АллахӀа боху: جزاء بما كانوا يعملون. Бекхам бу иза цара йина йолуш йолчу Ӏамалан. وقال في أهل النار, жоьжахати охӀлун: جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. Бекхам бу иза уьш тхан аяташах кхаьрдаш хиларан. وقال في الفريقين, шинне тобанна хьокъехь боху АллахӀа: ليجزي الذين أساءوا بما عملوا. Бекхам бан вон динчарна, цара дина долуш долчу хӀуманца. ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Бекхам бан дика дина болчарна шаьш дина долуш долчу диканца. فأخبر أن ثوابه وعقابه على أعمالهم. АллахӀа хаам бо шен бекхам а, ша ял ялар а церан Ӏамалшна тӀехь. ТӀаккха пхоьалгӀа болу пайда: أن هذا الخبر, и хабар, لا ينبغي أن يؤثر في ترك العمل، بل في زيادته. Оцу хабаро لا ينبغي, там болуш дац, أن يؤثر في ترك العمل، بل في زيادة. Ӏамал Ӏаддитарна асар ян там болуш дац оцу хабаро. Кхел ял ю, со-м жоьжахате ван мегаш ву, я ялсамане ван мегаш ву, и так дон. Ӏад Ӏа со аьлла, и хӀума дан там болуш дац цунна боху и хабар. Мелно Ӏамалгахь сов вала везаш ву, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, اعملوا ма аьлла, Ӏамал е, فكل ميسر لما خلق له. ХӀоранна атта дина ду хьуна, хӀоранна атта дина ду хьуна ша кхоьллина долуш долу хӀума. فهذا الحديث لا يقتضي تقليل العمل. ХӀокху хьадисо лоьхуш дерг дац цу Ӏамал кӀеззиг яккхар. بل يبعث، فهذا الحديث لا يقتضي تقليل العمل، بل يبعث على كثرة العمل. Мелно цо хьажош ву хьуна дукха Ӏамал яре, цу хьадисо. كما يقتضي الحذر من الإعجاب. Иштта оцу хьадисо лоьхуш дерг ду хьуна тамаш барх ларвалар. Со ву-кх ялсамане ван дика Ӏамал еш, шен Ӏамалх тамаш бар. وكذلك لا يقتضي التتابع في المعاصي. Иштта оцу хьадисо лоьхуш дац хьуна Ӏесачунна тӀаьхьавазар. بل يقتضي, оцу хьадисо лоьхуш дерг ду, ألا يقنط فاعلها من رحمة الله. АллахӀан къинхетамах дог ца диллар Ӏамал еш волчо. إن كثرت ذنوبه, шен къинош совдевллехь, ويبادر بالتوبة, тоба дарца сихо йойла цо. والحمد لله رب العالمين.